Miller le Carol jong imu dingin lupna chunga chun alum lhon tan ahi. Miller hin Carol akoma a imut ding, a um ding, Carol toh lupkhom ding chu anom pon ahi. Hijongle aji ahi jeh a chun apai thei pon, dalheh jongle a imut khom tei, a um khom tei lhon angai tan ahi. Hitia imu dinga a um lhon pet na chun, Carol hin natna khat anei jeh a chun, oxygen mask hi a imut ding seh le oxygen mask akito jin a imu jin ahi. A imu lhon tan ahile, Miller chu anah hai thethu jeh a chun, Carol hi a imu thim thei tapon ahi. Jingkah in Miller jong alupna a kona ahung kumsuh in ahile, masanga mun chom chom a painting ana lah khom ho banga ana tah ho lah a chun, painting khat pen ahin ipi ham khat kijih be, akikoi be tobang khat hi amutan, aman jong hoitah in aven ahile, uinou lim khat hi ana kijih in ahi. Chuin Miller in jong painting chu achoi jin, kitchen a an hona um Carol kom a chun ache in, Carol chu avetsah in, hiche hi ipi ham atin adong in ahile, Carol chun painting a lei kido chu kaven ahile, hom gehguh kasa in, uinou khat kikoi le kilom inte kati jeh a ken jong uinou chu kana jih ahi atin, asei pum a chun, Carol chun anunga painting kitah jong chu Miller mu theilou ding a khun atahsa ahin agah sel in ahi. Ajeh chu hiche painting a jong chu ipi ham khat ana jih man kit ahi. Miller jong lunghang thim tah in ache phei jin ahile, adult magazine akoi ho chu amu jou kit tapon ahi. Chuphat in aman jong Carol chu akou in, hilai a adult magazine kakoi ho chu hoilanga um hitam atin adong in ahile, Carol chun, hilai a lekha nakoi ho chu thang dehduh kasa in ken jong nenkholna mun garage langa kakoi doh tai atin ahile, Miller chu alunghang lheh jeng tan, akisen in ipi dinga kathil ho hi nangin nanop nopna a nachon le a nakhoi le ham, kathil imacha sukha hih in atin ahile, Carol chun, eini hi koidang jong ihi pon, nupa ihi lhon in, nang thil kei thil nati lou ding, tua insunga um jouse hi eini a hiding, nang a chom hilou ding ahi, atin ahi. Miller jong lunghang tah a apotdoh gon ahile, Carol chun akham in, lekha khat le pen khat achoi jin, insunga apoimo thil ho chu list ajih lhan, Miller kom a chun, hiche ho hi nagalah ding ahi, atin Miller chu hiche a list sem chu apen ahi. Chuin Miller in jong, Carol in apeh list chu ahin kichoi in, lunghang tah a ahin potdoh in, Carol chunga complain bol dingin, complain kijihna whiteboard umna lang chu ajon in ahile, whiteboard a chun, ama chunga complain kijih ana dimset jeng tan ahi. Aman jong whiteboard a kijih ho chu asim in ahile, akom a chun, Todd in Melissa sam atanpeh a, kipah tah a, nuipum a um chu amu phat in a engse lheh jeng tan. Chuphat in aman jong whiteboard a chun, Todd le Melissa umchan joh chu complain abol in ache kit tan ahi. Miller chun, Carol in apeh list a kijih ho chu khat khat na alakhom in, abon a chun, trolley sung khat na hin akoi jin mei a ahal in, chunglang aven akikouvin, Pathen kom a, ipi dinga hitia hi genthei neithohsah ham, ipi dinga Carol chu khovel a numei khat seh um banga kakoma nahin sol ham. Chule ama jou a Melissa nahin sol kit in, Melissa le Carol aum chu akhoh tapoi. Ipi dinga Todd nahin sol kit ham atin, chunglang chu aven akikou jah jah jeng tan ahile, thakhat in akom a chun, car khat ahin kikham in, Miller in jong lungdong tah a aven ahile, car a kon chun numei ni ahung kumlha kit tan ahi. Numei teni min chu Kel le Erica akitin ahi. Kel le Erica chun Miller amu lhon a chun akipah lheh jeng lhon in, Miller kom a chun, Alive in Tucson kijih chu kamu lhon in, Tucson a kahung uvin, ni phabep ahitai kaum lhon na atin, chule Miller kom a chun, nang bouseh nahi ham ahilouleh midang jong um am atin adong lhon in ahile, Miller jong chomkhat akigel in, Kel le Erica kom a chun, koima dang aumpoi, kei bouseh kahi, atin ahile, Kel le Erica in jong Miller chu Tucson a amani umna in a chun apui lhon tan ahi. Insung a chun athum uva champagne ho adon uvin, akihoulim uvin ahile, Erica chun Miller khutna ringkibu chu amu phat in, Miller chu adong in ahile, Miller in jong, ji kana nei in, hijongle tua hi athi tan aum tapoi atin ajou asei tan ahi. Chuin numei tenin jong Miller kom a chun, leiset a hin keini bouseh umdan a kakigel lhon in, leiset hi bei ding ahitai kana ti lhon ahin, tua hi nang na um tan, leiset hi bei lou ding ahitai ati lhon in, Miller lunggel langtah asei kit lhon tan ahi. Chomkhat jouvin Miller jong inlang a che dingin akipan doh got tan ahile, Cal le Erica chun Miller chu jan le hiche in a hi bu nekhom dingin invite abol lhon tan ahi. Miller jong kipah tah a inlang akile tan, lampi a chun ajo a Carol in athil thot ho, athil kham ho, ana hal lhah ho jong chu ala thah kit in, in alhun in thil poimo ding Carol in asei ho chu akim alim in Carol chu apen ahile, Carol chu akipah lheh jengin ahi. Chuin Miller jong aloi ho lima asem ball ho koma ache in, ball ho koma chun, nilhah le Cal le Erica koma kache ding, kaum den ding, amateni a dinga ji phatah kahi ding ahi, atin ahi. Miller chun Carol koma, kachangseh a phat chomkhat neipen, camping time a kache ding, phat chomkhat kaga kisuh fresh ding ahi, atin ahile, Carol in jong aphalpeh tan. Chuphat nin Miller jong smart thetna akivon in, apotdoh in, Cal le Erica umna in chu ajon tan ahi. Hitichun athum uva chu anekhom uvin, adonkhom uvin, kipah tah le thanom tah a aum uvin, Miller chun Cal le Erica in atahsan theina dinga chu aji athi dan ho akisemthu in ajoujou asei tan ahi. Langkhat na Todd le Melissa chule Carol chu athum uva bu anekhom uvin, Miller camping a ache dan ho chu Carol in aseijin ahile, Melissa chu atahsan tapon, ipi ham khat ngaito ahilouleh ipi ham khat bol a che hidingin agingmo tan ahile, Todd chun, Miller hi mi phalou ahipoi atin, Miller chu aseiphan ahile, athum uva chu Miller ahung kile phat le ina surprise diu ahi, a in hi hoitah a decoration ibol diu ahi, atiuvin, athum uva chu decoration bolna ding thil ho cho dingin gari a akipandoh tauvin ahi. Langkhat na Miller te jong athum uva chu ju adon chai phat uva hi Erica chun, tuni hi kipah ni nop ni ahin, thanom tah a long drive iche diu, nop tah a hinkho iman diu ahi, atiuvin, gari a chun atoudoh uvin, long drive dingin ahung lhaidoh kit tauvin ahi. Lampi a chun Miller chu thanom tah in avan asut toh itoh, hitichun kisaboi thethu a thanom tah a aum laitah a chun, thakhat nin amau touna gari toh Carol te touna gari chu lampi a chun akisuto kit tauvin ahi. Chuphat nin alang langa chu lungdong tah a gari a kon chun ahin kum uvin ahile, Miller chun Carol te ahi ahet phat nin gari a kon chun akum ngam tapon, seat nung a chun akisel tan ahi. Amaho jong thanom tah le kipah tah in akikoito uvin, chuin Cal le Erica chun Carol le aloi ho chu gari sunga um Miller chu kimupi dingin apuijin ahile, Carol chun Miller amu phat nin amina akouvin ahile, Erica chun, nakihet kha u ham, atin ahile, Carol chun, kaji ahi, kapasal ahi, ahin tin ahi. Hichan ahin episode 5 akichaijin, aban kit le episode 6 ina sei diu ahi.